מחדש זיין די מוסד, מ'קומט געבן א עידוד פאר די עסקנים, מ'קומט בענטשן די אלע נדבנים, וואס עפעס דארף מען אנהייבן זאגן עפעס דעמאלטס א דברי תורה? מ'קען דאך שוין זיין, ווייסט מען אז תורה דאס איז א נצחי, דאס איז א קיום, אז מ'וויל אז די אלע ווערטער, די אלע דברים וואס מ'רעדט, וואס איז נוגע אויף החזקת התורה, די אלע ענינים זאלן נתקבל ווערן, זאל זיין א מילתא דתתקבל, איז דעמאלטס דארף מען מאכן דערפון עפעס א זאך, די רושם, די התעוררות זאל בלייבן. איז וואס איז נאך דא א גרעסערע זאך אז מען רעדט תורה, די הייליגע תורה הקדושה, דאס האט א כח אז מען לערנט תורה, די תורה בלייבט. די הייליגע אור החיים הקדוש ברענגט טאקע אין וואכעדיגע סדרה אז א עבירה מכבה מצוה אין עבירה מכבה תורה, די רושם פון תורה עס בלייבט אויף אייביג. איז ממילא פאר דעם רעדט מען קודם דברי תורה, אז מען רעדט קודם דברי תורה איז מען ממשיך מיט דעם זאל זיין א דבר נצחי. און די אלע זאכן וואס מען רעדט ביי אזא זאך, וואס מען רעדט אנדערע זאכן וואס נוגע אין עבודת השם און התחזקות, בלייבט אויכעט אויף שפעטער אויכעט, האט עס דעם זעלבן כח ווי תורה אליינס. די הייליגע תורה זאגט די וואך די סדרה אם בחוקותי תלכו ואת מצותי תשמרו ועשיתם אותם. פרעגט זיך די אלע הייליגע אם בחוקותי תלכו, וואס איז די אם בחוקותי תלכו? און ואת מצותי תשמרו ועשיתם אותם. מדרש באקאנטע מדרש מדרש די וואך הדא הוא דכתיב חשבתי דרכי ואשיבה רבה אל אבותיך אמר דוד כל יום ויום הייתי מחשב ואומר לבית פלוני לדירה פלונית אני הולך דהיינו דוד המלך זאגט יעדן טאג האב איך געזאגט איך גיי אין דעם שטוב אין די דירה אבער והיו רגלי מביאות אותי לבית המדרש, די פיס האבן מיך געברענגט אין בית המדרש, שנאמר שטייט חשבתי דרכי, איך האב יעדן טאג געקלערט ווי מיין פיס זאל גיין, אבער ואשיבה רגלי אל אבותיך. דאס איז ממש א מדרש פליאה, וואס דהיינו דוד המלך האט געוואלט גיין, ווי האט דוד המלך געוואלט גיין? לבית פלונית, לדירה פלונית, און אז ער דארף גיין אין די בית די דירה האט ער געדארפט א טעם, האט געדארפט א סיבה, איז ממילא אז דהיינו דוד המלך האט געדארפט אהין גיין, און דערווייל איז ער געגאנגען אין די בית כנסת בית מדרש. וואס איז מיט די אלע ענינים וואס ער האט געדארפט אויפטוהן דורך וואס ער האט געוואלט אהין גיין, און נעמסט א באשטיין וואס דוד המלך האט געוואלט גיין מבטל זיין פון תורה, איז דאך עס אויך געווען א דבר מצוה, ביי א מצוה זאגט מען נישט עוסק במצוה פטור מן המצוה ביי תורה, נעמסט אריין דער חיים קדוש ברענגט עס אויך אין די וואך און נעמסט א מאירי דא אין דעם אז עוסק במצוה פטור מן המצוה דאס איז נאר ביי אנדערע מצוות אבער ביי תורה נישט. דער ברכי יוסף רעדט וועגן דעם, ווייל אויב אזוי וועט א איד זיין פטור פון אלע מצוות, וועט זאגן ער לערנט תורה צו זיין פטור פון אלע מצוות, קען מען אזא זאך זאגן? פארקערט, די גאנצע תכלית פון תורה איז דאך נאר כדי מען זאל מקיים זיין די מצוות, איז ביי לימוד התורה איז נישטא עוסק במצוה פטור מן המצוה. נעמט זיך נישט די גמרא זאגט דאך אזוי במצוה שאפשר לעשות על ידי אחרים, מצוה שאי אפשר לעשות על ידי אחרים, כ'וויל נישט מאריך זיין דערין. על כל פנים איז דוד המלך אז ער האט געוואלט גיין לבית פלוני לדירה פלונית דאס איז געווען לצורך מצוה, און וואס איז ווי קומט ער צו גיין אין בית כנסת בית המדרש? ווי אזוי קען זיך מיט דעם גיין פטר'ן? שטייט אזוי אין אמת'ן אריין נאר אזוי א ווארט נאר אזוי א זאך וואס איז אין אמת'ן אריין איז גארנישט קיין נייע זאך און נישט קיין דבר חדשות. יעדער איינער ווייסט ניט, אזוי ווי די הייליגע מסילת ישרים זאגט אין די הקדמה, אז ער זאגט נישט קיין נייע זאכן, נאר זאכן וואס יעדער איינער ווייסט, נאר מען דארף זיך דאס נאכאמאל איינ'חזר'ן און נעמען און אפשר אריינקלערן וואס מען קען זיך אין די ענינים מער האבן א התחזקות אין דעם. כ'האב אזוי געקלערט, מען קומט אויף א דינער, וואס קומט מען? אויף החזקת התורה, א תלמוד תורה, לבית חינוך לבנות, לבית חנה. ס'איז נישט קיין נייע מוסד, די הייליגע טאטע זצוקללה"ה, אלע געדענקט מען נאך, די טאטע זצוקללה"ה איז געווען ביים דינער וואס מ'האט געמאכט ביים טאטן זצוקללה"ה, און געבן צו געבן א ספר פאר יעדן איינעם, און די טאטע האט דארטן אריינגעשריבן אז דאס דער מוסד, דאס דער ראש וראשון, טאטע זצוקללה"ה האט געהאלטן אז דא אין וויליאמסבורג דאס איז געווען די ערשטע ווי נאך די מלחמה געקומען פון אמעריקע האט ער דא צוזאמגענומען אונזערע אידן און אויפגעשטעלט. וואס פון דעם וועט שפעטער ארויסקומען די אלע גרויסע זאכן וואס טאטע זצוקללה"ה האט שפעטער נאך אלץ אויפגעשטעלט און מייסד געווען פירות און פירות פירותיהם. בראש בראש וראשון איז געווען דא אין דא אין וויליאמסבורג האט זיך געדארפט אוועקגעשטעלט דעם מוסד נתנה תורה, ווער עס דענקט נאך בית משה, איך געדענק נישט, קיינמאל נישט מען דערציילט מיר, אבער מ'ווייסט דאך די אלע אידן זיצן דא זיין מאריך ימים זיין אונזערע עלטערע אידן, מען געדענקט נאך די אלטע שווערע צייטן וואס מ'איז דא דורכגעגאנגען, נאך אין די אין די קליינע אין די קליינטשיגע הייזלעך ווען די טאטע איז געווען אויבן און אונטן און ווען די טאטע איך האב געהערט פון טאטן ער האט געזאגט ער האט נישט געקענט צוקוקן איבער קומען צו אמעריקע איך האב געזען מען מאכט די בתי מדרשים אין די בעיסמענטס א טאטע האט דאך נישט געקענט צוקוקן האט נישט געקענט צוקוקן ווי מען מאכט בתי מדרשים אין א בעיסמענט טאטע האט געהאט האט געהאט געהאט א זכיה אז ער געווען דעמאלטס ביי די קויפט לי עוועניו און דעמאלטס איז מען געווען טאטע האט קיינמאל נישט געוואלט א בית מדרש זאל זיין אין א בעיסמענט און מען קויפט לי עוועניו אז דאס איז געווען אזא שיין גרויס בית מדרש. אין יענע צייטן ווי שווער ס'איז אנגעקומען. אבער נישט פון דעם וויל איך יעצט רעדן, פון אלטע זכרונות, דאס איז גוט אויך, אוודאי דארף מען דאס רעדן. אבער די אמת'ן אריין, טאטע פלעגט אסאך רעדן, איך דערצייל נישט קיין נייע זאכן, נאר ווער ס'ווייסט דעם טאטנ'ס וועג איז געווען אז אין היינטיגן דור קען מען נישט האלטן אין אידישקייט און נאר דורך דעם וואס מ'איז נישט מוותר אויף גארנישט, און טאטע האט געזאגט אויף דעם אז היינט אן תורה קען מען זיך נישט האלטן, אן א תלמוד תורה שטעלט מען לערנט נישט אויס א יונגל אז ער זאל וואקסן תיכף א תלמיד חכם, איינווארצלען ער זאל לערנען תורה מיט א געוואלדיגע התמדה, און אוודאי א בחור אין א ישיבה, ער מוז טאקע לערנען מיט א חשקות, ער מוז צוקומען מיט א געוואלדיגע התמדה. מען דארף היינט אויך דערמאנען א בחור אז א בחור א איד מוז קענען גאנץ ש"ס, אים נישט מאכן לייכטער, נאר אדרבה פארלאנגען און פאדערן, ענליך געווען פון ער וואס האט כסדר פארלאנגט און געפאדערט פון יעדן איינעם נאך און נאך. אבער די אמת'ן אריין היינט אבער די טאטע האט נישט גערעדט אבער וויאזוי זעט מען דאס היינט כמה גדולים דברי חכמים וואס מיינט איזה חכם הרואה את הנולד מען זעט היינט וואס די טאטע האט געזאגט אין חומש רש"י זעט מען היינט ווי ווייט מען זעט וואס א צדיק רעדט, ווי ווייט מען זעט וואס וועט זיין, נישט נאר ווען ער לעבט, נאר שפעטער. מען זעט, איך מוז זאגן אמת הרב, ס'טוט מיר וויי צו רעדן דעם, אבער לעצט לעצטן לעצטע פאר טעג איז אויך צוריקגעקומען צו מיר ידיעות וואס אייבערשטער העלפן זאל נישט צוקומען צו מיר, אז מען האט נישט קיין זכי' הערט מען דאך זאכן וואס א איד וויל נישט הערן. היינט איז נישט א מוסד א הייליגע מוסד א ערליכע אידישע תלמוד תורה א חסידישע תלמוד תורה מיט מלמדים יראי השם וואס מ'האט פריער געארבעט דא וואס מ'האט פריער געגעבן די תעודת יוקרה היינט איז נישט א מוסד א ישיבה ווי מ'לערנט מיט בחורים בהתמדה איז נישט פשט איז זאל נישט וואקסן קיין עם הארצים זאל וואקסן תלמידי חכמים היינט איז א היינט איז א תלמוד תורה א בית חינוך לבנות. היינט א ישיבה, היינט א כולל, היינט א בית מדרש ווי אינגעלייט קומען זיך צוזאמען און מען לערנט און מען דערנט און מען דאווענט, איז הצלת נפשות, כדי מען זאל נישט צוקומען אויף די ג' עבירות שבתורה, מען זאל נישט צוקומען צו גילוי עריות, עבודה זרה, שפיכות דמים, איז נישט דא קיין עצה נאר צו זיצן אין בית מדרש. ס'איז אפשר נאך נישט געווען אזא דור וואס אלעס, מען ווייסט דאס, אלע מחנכים זאגן עס אז ס'נישט געווען א דור פון אזעלכע נסיונות פון דעם היינטיגן דור. כ'האב שוין נאכגעזאגט כמה פעמים, אבער איך ברענג א ווארט פון טאטן זכותו יגן עלינו, און דאס שטייט ווען איצט שיחת זיין חוצפה יסגא. זאג וואס איז פשט חוצפה יסגא? האט טאטע געזאגט חוצפה יסגא מיינט מען אויף די כוחות הטומאה. חוצפה יסגא מיינט מען אמאל האבן די יצר הרע געוויסט, די כוחות הטומאה האבן געוויסט אז א איד גייט אנטון א שטריימל, ער גייט מיט א בעקיטשע. ער גייט אנטון א חסידישע לבוש האט מען געוואוסט ער קען עס אים נישט צוטרעטן, ער קען אים נישט גיין איינרעדן די מיאוס'ע עבירות, ער קען נישט אים צוקומען אזוי ווי ער גייט צו צו א גוי רחמנא ליצלן להבדיל אלף אלפי אלפים, און עקבתא דמשיחא וואס די הייליגע חזל זאגן ס'זאל זיין געוואלדיגע נסיונות און אלע צדיקים האבן אזוי געזאגט, עט מען האבן געוואלדיגע נסיונות מ'וועט קענען גיין מיטן חסידישע לבוש, מ'קען האבן א הייליגע אידישע שטוב, מ'וועט קענען גיין מיט א אידישע לבוש, מ'וועט קענען אלעס וועט מען קענען. מדקדק זיין און דער סטרא אחרא יצר הרע וועט זיך נישט שעמען און קענען איינרעדן דאס ערגסטע שבערגסטע. און רחמנא ליצלן מען זעט דאך ס'איז א געוואלדיגע נסיונות דא פונעם היינטיגן דור, געוואלדיגע נסיונות איז דא אין היינטיגן דור, בפרט ווען מען זעט די חינוך פון קינדער אז קענען היינט זיין, כ'וויל נישט חלילה זאגן, אבער מען דארף וויסן פון דעם, עס קענען זיין יונגלעך וואס וואקסן אין היימישע שטיבער, מען דרייט זיך אויף די גאסן ממש צווישן די גוים, מען זאגט זאכן וואס תסמר שערות ראש. וואס זייערע זיידעס האבן דורכגעגאנגען אוישוויץ און דורך אזעלכע נסיונות און געהאט מסירות נפש און צוריקגעקומען מיט אידישקייט מיטן גאנצן ברען און געוואקסן אין ביי טאטעס שומרי תורה ומצוות חסידישע טאטעס און רחמנא ליצלן מען גייט ארויס אויף די גאס רחמנא ליצלן מיט אזעלכע מינע נסיונות וואס איז ממש ממש א ציטער ממש ס'איז ממש תסמר שערות ראש. ווי מען קען צוקומען צו אזעלכע נסיונות, און דאס קען זיין צו איז בארא פארק, צו איז שוין אפילו וויליאמסבורג, ווי זאל נאר נישט זיין. און וואס איז די עצה אויף דעם? און זעט מען דאך די עצה איז דאך נאר די אלטע עצה וואס די הייליגע טאטע האט אונז אלעמאל איינגע'חזר'ט וואס די הייליגע חזל זאגן, בראתו יצר הרע בראתו תבלין איז נאר בתורה שמה. ס'איז נישט דא קיין ערזעץ צו דעם, ס'איז דא איין עצה איז דא, איין עצה איז דא אז ס'איז געשטעלט אזוי אז א איד זאל מען מוז זיין א איד איז דא איין עצה, קענסט נישט זיין נאכגעלאזט אין גארנישט, געהערסטו טאקע נאר אין א מקום קדוש, ביסט א אינגערמאן, געהערסטו בית מדרש, קומסטו דריי מאל א טאג אין בית מדרש, ביסטו קובע עתים בייטאג און אינדערפרי און ביינאכט, קענסט נישט זיין תורתו אומנותו, ביסט אבער קובע עתים לתורה אינדערפרי און ביינאכט. און אפשר אזוי כולי האי ואולי אפילו ער גייט ארויס ארבעטן עט אים דאך די תורה באגלייטן און היטן, און אוודאי בחינוך פון קינדער. היינט איז טאקע נישט גענוג צו האבן א גוטע תלמוד תורה אליין, ס'איז נישט גענוג מ'האט א גוטן מלמד, ס'איז נישט גענוג מ'האט א גוטן מנהל רוחני, היינט דארף א טאטע צען מאל מער אבאכט געבן אויפן קינד ווי אמאל. היינט ליגט א געוואלדיגע אחריות אז א טאטע קוקט זיך נישט אום ווי א קינד דרייט זיך ביינאכט, און ער מיינט ער פטר'ט זיך, ער וויל זיך מאכן לייכטער, און ער ווייסט גארנישט וואס ער ארבעט זיך אליינס אן, ווי ער וועט וויינען אויף דעם, נישט נאר בעולם העליון וועט מען אים פרעגן, דו האסט געהאט א קינד האסט אים געלאזט אויף הפקר? דו האסט נישט געקוקט ווי דיין קינד דרייט זיך ביינאכט, דו האסט נישט געקוקט מיט וועם ער דרייט זיך, אויף וואס האסטו זיך פארלאזט, אויף וואס? נאר בעולם הזה רחמנא לצלן וואסערע בושות וועט מען האבן. און די זעלבע זאך צו פרייטאגס, די לאנגע פרייטאגס, ווי דרייט מען זיך פרייטאג נאכמיטאג, דעמאלטס איז נישטא קיין חדר, מיט וועם דרייט ער זיך, מיט וועם חבר'ט ער זיך, אין וועלכע שטוב גייט ער, וואס קוקט ער דארטן, וואס זעט ער דארטן, צו איז מוצאי שבת, צו איז זומער, מען פארט ארויס אין די קאנטריס, אין אנדערע מקומות, האט גארנישט קיין השגה ווי מען דארף האלטן און האבן א עינא פקיחא און אבאכט געבן אויף יעדן טריט און שריט. איז איין עצה איז דא אז אז א געשטעלט אז א טאטע אין די מוסד און די גאנצע מקום איז געשטעלט מיט א ערנסטקייט און יעדע אינגערמאן און יעדע איד וואס האט קינדער ווייסט אז ער אליינס קודם אוודאי ווי די הייליגע חפץ חיים האט גערעדט אז א טאטע אליינס דארף זיין א שטיקעלע מוסטער מוז ער דאך זיין פארן קינד. אז ער אליינס אינדערפרי גייט ער צום לערנען, ביינאכט גייט ער צום לערנען, ער לערנט אליינס מיט די קינדער, און אז ער אליינס קומט א שבת, עס קומט שבת דער טאטע זעט דאס קינד זעט דער טאטע לערנט מיט די וואכעדיגע סדרה, מען האט דורכגעלערנט א פרשת וארא, ער לערנט מיט אלע פרשיות וואס מען לערנט, ער לערנט דורך א ספר החינוך, ער נעמט דורך א למדן לערנט דורך מנחת חינוך, ער נעמט דורך זיין מצוה אין די תורה, ער ארבעט עס דורך מיטן קינד. נאכדעם לערנט ער נאך מיט אים א שטיקל אור החיים הקדוש, ער לערנט אן אנדערע חסידיש ספר, און ער זינגט זמירות מיטן קינד, אוודאי האט עס אן אנדערע פנים, ווערט עס איינגעבאקן אין דעם קינד, טעמו וראו כי טוב, אבער אז דער טאטע אליינס איז גאר געשוואכט, אז ער אליינס נעבעך קאווע און דראפעט זיך ארום נאך, ער גייט טאקע אנגעטון מיט חסידישע לבוש, אבער דרייט זיך שוין רחמנא לצלן, רחמנא לצלן אז ס'פעלט די התלהבות, ס'פעלט די ברען, ס'גייט דורך די שבת, און ס'פעלט אין דעם אליינס די ווארעמקייט וואס וואס מ'מיינט אז ער אליינס האט נישט דורכגעלערנט חומש רשי די וואך, איך בין זיכער ביי אונז איז נישטא אזעלכע אידן, אבער מען ווייסט אז די יצר הרע קען צוקומען צו דעם אויכעט, ער אליינס לעבט נישט מיט א שבת קודש אזוי ווי א איד דארף, צו א גאנצע וואך רעדט מען דאך שוין נישט, און די תירוץ איז מען פאריאגט על המחיה ועל הכלכלה, און אוודאי מען טאקע פאריאגט, אבער איז דען אזא גרויסער תירוץ? און אמאל איז די אידן זענען נישט געווען מער פאריאגט, כ'האב ערשט דערמאנט, זענען נישט געווען ביי אונז דא אידן אליינס אין וויליאמסבורג וואס זענען געגאנגען זענען געווען פרעסערס, און זיי האבן געארבעט ביי פון אינדערפרי ביז ביינאכט, און דעסטוועגן איז אויפשטיין פארטאגס און זיי האבן געזאגט תהילים ביינאכט געלערנט. היינט אינגעלייט ארבעטן נישט אזוי שווער, איז דאך נישט רחמנא דאס עצת היצר, מען ווערט נאכגעלאזט, מען ווערט נאכגעשלעפט, ס'פעלט די תמימות, די יראת שמים, ס'פעלט די ערליכקייט. מיר זאגן די הייליגע טאטעס איז ווייל די הייליגע טאטעס נאך אונז נאך די אייבערשטער העלפן די עלטערע אידן ביי אונז זענען תלמידים פון טאטן נאך פון פריערדיגע צדיקים זאל זיי מאריך ימים ושנים זיין, איך מוז זאגן די טאטעס איז ווייל האט נישט געהאלטן אז די היינטיגע אינגעלייט זענען העכער זענען מער ווי די עלטערע אידן. און איך זאג עס טאקע, מען דארף וויסן, מען דארף האבן דרך ארץ, מען דארף האבן זיך וויסן אז מען דארף זיך אויפצופירן, הטוב מפני שיבה תקום והדרת פני זקן, אמאל ווען מען קען א קינד טאטע איז ליין איך געהערט אמאל די טאטע האט אמאל געזאגט פאר א יונגערמאן דו ביסט נישט אזוי ווי דיין טאטע, און מען רעדט נישט דא וואס זיין טאטע ווערט צו א רב, א א א א בעל הבית געווען פון די אלטער היים, אז דו ביסט נישט אזוי. ס'איז ער, דער טאטע פון איהם איז דאך דורכגעגאנגען די גאנצע מלחמה און האט אסאך מיטגעלעבט מיט איהם, ניין, מען האט נישט געהאלטן אז די היינטיגע לייט זענען אויף א העכערע מדריגה, און דאס דארף מען צו וויסן. מען דארף וויסן מיט א געוואלדיגע חובת אבן אז מען וויל האבן גוטע קינדער און אמת הייבט עס אן ביי זיך אליינס. אז אונז וויל מען האבן א גוטן חדר, מען וויל האבן א מען וויל האבן א תלמוד תורה וואס זאל ארויסקומען טאקע קינדער וואס די אייבערשטער זאל העלפן זיך נישט דארפן מיט זיי שעמען לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, אז מען וויל אויפשטעלן ערליכע אידישע טעכטער, מען האט געבויט א נייע בית חנה, ס'איז טאקע לשם ולתפארת, אבער מען וויל דארט נאך אויפשטעלן אזעלכע אידישע מאמעס וואס זאלן זיין מיט זאלן זיין מיט אזא קדושה, זאלן אויפשטעלן ווייטער אידישע שטיבער, איז דער טאטע אליינס דארף דאך אויף דעם האבן א געוואלדיגע א געוואלד א געוואלד א געוואלדיגע לימוד, ולמדתם אותם איז את בניכם, אז דער טאטע אליינס וועט זיין ולמדתם אותם, ער אליינס וועט לערנען קען עס זיין את בניכם. רבי לא שנה ר' חייא מנין לו, אז דער טאטע אליינס פעלט אים די ווארעמקייט, פעלט אים די חמימות, פעלט אים די אהבת השם, די יראת השם, און ער ארבעט נישט אויף דעם, נו ווי זאל זיך די קינד צוקוקן, ווי זאל ער עס נעמען? איז אוודאי איז א איז א וואונדער אז מען פאלט נעבעך מער אראפ. איז אמת וואס דארף זיין געשטעלט אין אונזער מוסד, און די עיקר איז אבאכט צו געבן אויף יעדע זאך, מען בעט אז מען זאל שטעלן די ועד החינוך, עס האט זיך געמאכט א נייע ועד, זאלן צוריקקומען אינגעלייט, מחזק זיין די מוסד, ווייל דאס איז א געוואלדיגע זאך, זאל קענען באצאלן מלמדים, אן דעם הייבט זיך דאך גארנישט נישט אן, מען האט פריער דערמאנט שוין, מען זאל קענען אויפשטעלן די נייע בית חנה, מען זאל קענען גיין. ווייטער צושטעלן, אבער אוודאי דארף מען אריינלייגן אין חינוך אויך א געוואלדיגע התחדשות און כוחות, מען דארף אבאכט געבן, כ'ווייס נישט היינט קומען ארויס פארשידענע מכשירים, די סטרא אחרא די סמך מם האט אויסגעטראפן אז מען קען האבן ביי זיך אין טאש, מען קען האבן אינדערהיים, קען מען האבן פארשידענע עניינים, רחמנא לצלן קען נכשל ווערן אין אלע ערגסטע זאכן וואס איז נאר שייך, חלילה זאכן וואס איז יהרג ואל יעבור ממש. און דאס קען מען האבן ביי זיך אז מען מאכט אויף דעם געוואלדיגע תקנות, מתקן זיין, איך בעט דיך מען זאל נעמען צאם אינגעלייט און עלטערע אידן און די תלמידי חכמים מען זאל מתקן זיין עצות ותחבולות זאל נישט אריינקומען צווישן אונזערע מחנה, זאל נישט אריינקומען די אלע זאכן וואס די יצר הרע לאקערט, מען זאל עס נישט צולאזן, מען זאל עס נישט אריינלאזן, מען זאל מאכן אלע מיני תחבולות וויאזוי אז ס'זאל נישט אפילו קענען צוקומען צו דעם, און טאמער חלילה א קינד ווערט נאכגעשלעפט זאל מען פרובירן צו ראטעווען, און על כל פנים אבאכט געבן מ'זאל נישט קענען חלילה קאליע מאכן אנדערע. מען דארף אריינלייגן אין דעם א געוואלדיגע געוואלדיגע זהירות און שמירת יתירה. און די הויפט זאך דארף וויסן איז אז היינט איז באמת אז מ'קלערט זיך אריין ווי קומט דאס טאקע צו, ווייל היינט איז געווארן א אויפגעקלערטע וועלט. היינט איז יעדער איינער א למדן. אמאל איז דאך געווען א תמימות, א געוואלדיגע תמימות. היינט איז געווארן יעדער זאגט וואס דאס וועט נישט שאטן, ס'איז גארנישט, נאר א חומרא, ס'איז נישט געפערליך, מ'דארף נישט זיין פארפרומטער, איך וויל זיין פארפרומטער, מיר דארפן נישט קיין פארפרומטער, יעדער איינער ווייסט זיין טאטע איז כסדר נישט געווען קיין פרומער. מ'קען קוקן, איך האב שוין דערמאנט, מ'קוקט אין די תשובות, איך האב שוין דערמאנט כמה פעמים וועגן דעם, זעט מען אז מ'איז בכח דהיתרא עדיף, אבער ס'איז געקומען צו א איסור דאורייתא, ס'איז געווען א איסור דרבנן, ס'איז געקומען צו אז די תורה איז נאר פון דעמאלטס, איז וויפיל איז איסור געווארן, היינט איז געווארן אזוי, ס'איז א דרבנן נאר, ס'איז דאך נישט געפערליך, ס'איז נאר א גזירה. און אויף דעם קומט נאך וואס אויף ווערט מען נאכגעלאזט, אזוי איז היום אומר לא תעשה כך ולמחר אומר לא תעשה כך, זאגן די חזל, דער יצר הרע קומט נישט גלייך איינרעדן, ער קומט נישט צו צו איין יונגערמאן, ער קומט דאך נישט צו א אידיש קינד, און ער זאגט אים גלייך ווי ער גייט אנקומען רחמנא לצלן בהרי חושך, ער זאגט אים נאר ער איז אזא אזא פארפרומטער, קום עס נאר אביסל א גוט טיים אויכעט, עס איז א גוטע צייט, אז א יונגערמאן גייט ער וואס? ס'איז נישט געפערליך, ער ווייסט אפילו דאס לעבן, רחמנא לצלן, רחמנא לצלן, מ'קען זיך מצער זיין דעם דעם שרץ אויך זאגן די חזל בק"ן טעמים. הייבט מען אן צו זיין מ'קלערט. ס'איז א געוואלדיג ווארט, די גמרא זאגט ביי ר' ישמעאל, זאגט די גמרא ר' ישמעאל בן אלישע, זאגט די גמרא אז וואס לא יתלה לאור הנר, שמא יטה, ר' ישמעאל בן אלישע, זאגט די גמרא פעם אחת קרא, איז די ערשטע לשון די גמרא וביקש להטות. נישט הטה, ווייטער די גמרא הטה, גמרא וביקש להטות. זאגט די גמרא ווייטער, האט דער הייליגער ישמעאל געזאגט, ר' ישמעאל בן אלישע, כמה גדולים דברו חכמים, ווי גרויס זענען דברי חכמים וואס האבן געזאגט לא יקרא לאור הנר, זאגן די ספרים האבן שוין צדיקים געזאגט, און דאכט זיך איך האב געזען אז שטייט שוין אפילו אין ראשונים שטייט שוין דער טייטש, און דאכט זיך מיר געווען, ס'הייסט כמה גדולים דברי חכמים. נאר אז די חכמים האבן געזאגט לא יקרא אלא אור הנר, קומט מען צו אים און זאגט, קען זיין אזוי טאקע, ווי גייט מען מתיר זיין, די הייליגע רבי ישמעאל האט געזאגט אני אקרא ולא אתיר, האט ער ביי זיך געוואוסט אז ער וועט נישט מתיר זיין, נאר ער האט עס קיינמאל נישט געטון, אפשר זיצט זיך טאקע ארום ביי אדם גדול אז ער איז נישט צוגעוואוינט, און צו צום מקום גבוה, עס איז דא פארשידענע מיני ענינים וואס איז נישט שייך די שמא יתיר, אבער אז די חכמים האבן געזאגט לא אז עס איז לא יקרא אלא אור הנר, און אז מען איז עובר אויף די דברי חכמים איז לא ימלט מען זאל נישט נכשל ווערן, ווייל וואס די חכמים זאגן האט די אייבערשטער געהייסן, די הייליגע משה רבנו האט געזאגט אז וואס אז אז מען זאל הערן די אז מען מקיים זיין די מצוות זקנים, די הייליגע משה רבנו האט געזאגט ככל אשר יורוך לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל, אפילו אומרים לך על ימין ימין ששמאל על שמאל שימין, און אז דו ביסט עובר אויף דעם וואס די חכמים האבן גוזר געווען אין יענעם דור, זאלסטו וויסן עס וועט צוקומען אז דו וועסט יא עובר זיין א איסור תורה אויך. רבי ישמעאל האט געזאגט אמת'ן אריין, איך האב געזאגט אני אקרא ולא אתיר, און רבי ישמעאל האט געזאגט האט ער געוואוסט אז ביי אים איז נישט מעגליך קיין מציאות ער זאל גיין מתיר זיין. נאכדעם וואס ער איז געווען ביקש להתיר האט רבי ישמעאל זיך מתבונן געווען אזוי ווי די הייליגע צדיקים ווי האט עס קען צוקומען צו מיר אזא זאך האט ער געזאגט פארוואס ווייל כמה גדולים דברי חכמים אז די חכמים האבן אזוי געזאגט מוז עס יעדער איינער האלטן מען טוט נישט א קלוגער וואס די חכמים זאגן און אז די חכמים זאגן אז וואס לא יקרא אלא אור הנר שמא יטה עט עס צוקומען אז עס וועט זיין יטה אויך. איז דאס א געוואלדיגע ענין וואס מען דארף וויסן, מען קען נישט זיין קיין אויבער חכם, מען קען נישט זיין קיין פיקח, מען קען נישט זיין א איבערגעקליגטער, הא, און דאס נעמט, מיט דעם נעמט זיך אסאך ענינים וואס ווערט נאכגעלאזט, איז ער נישט אזוי פונקטליך, איז ער נישט קיין פרומער, יעדע זאך איז נישט קיין פרומער, יעדע זאך איז ער נישט אזוי, ס'איז נישט ווער ס'איז דאך א היינטיגע וועלט. א אשרי תמימי דרך, אז מען גייט מיט א תמימות, מיט א ערליכקייט, מיט א יראת השם, מען גייט לך לך אומרים לנזירה לכרמא לא תקרב. מען דערווייטערט זיך פון יעדע עבירה, מען לויפט אוועק, הייליגע צדיקים ווייסט מען וואס די געוואלדיגע זהירות זיי האבן געהאט, וואס איז שוין געווען לעת זקנתם אין עניני קדושה, טאמער זיי האבן אויפגענומען א מענטש, טאמער ווען נישט האט מען געזען א ראיה וואס האט זיי קיינמאל נישט געשאדט, זיי זענען אנטלאפן, זיי האבן זיך באהאלטן דאס, און היינט אין דור האט מען הייליגע בני יששכר רעדט שוין דעם דעם אז מען ווערט שוין אזוי ווי מען לאזט זיך נאך אין ענינים, ווי וואס זאל מען זאגן היינט אין דור, און אז מען הייבט זיך אן נאכצולאזן, זאל דער אייבערשטער שומר ומציל, אפילו מען וויל אפילו נישט צוקומען, אבער אזוי ווערט שוין א מענטש נמשך דורך דעם. סאו איך וואלט מיט דעם מער מרחיב זיין, עס איז שפעט, איך וויל נישט אויפהאלטן, ס'האמיר דאך א חשוב'ן נועם הכבוד דער חוסטער רבי געקומען און האט זיך מטריח געווען קומען רעדן פאר אונז, איך וויל נאר ענדיגן מיט דעם און זאגן אז מ'וועט זיך צוזאמנעמען, האבן גערעדט לעצטנס אין עטליכע ענינים, מ'האט גערעדט וועגן רעדן ביי אונז אין בית מדרש, ברוך השם איך הער צו אז ברוך השם. ביי אונז אין בית מדרש דא אין ליאמני ברוך השם אז פון דעם צוגעקומען א געוואלדיגע, עס האט זיך פארבעסערט ברוך השם אסאך, מען האט געמאכט גבאים וואס מען לאזט נישט רעדן ביים דאווענען, און איך מוז אמת'דיג זיי געבן זייער הכרת הטובה, און אוודאי פאר די אלע אינגעלייט וואס מען הערט זיך צו צו זיי, וואס זיי זיך האלטן זיך צוריק, און איך בין זיכער אז יעדער איינער וואס רעדט נישט האט א געוואלדיגע הנאה און ער ווייסט די געוואלדיגע טובה. טעם הראיה דאך כי טוב, מען זעט שוין אליינס די געוואלדיגע טוב פון דעם וואס ער רעדט נישט ביים דאווענען, דאס איז נאר וואס מען עפעס מער מרגיש, ווער עס קוקט אריין אין ספרים הקדושים זעט וואס א געוואלדיגע השפעות טובות עס קומט ארויס פון דעם, וואס א געוואלדיגע קדושה דאס ברענגט, וואס א געוואלדיגע ישועות דאס ברענגט, זעט מען דאך אז מען קען אויפטון אסאך, איך מוז דערמאנען די עסקנים וואס האבן געמאכט מיט שיעורי תורה ביי אונז אין בארא פארק, אויך האט אינגעלייט מען האט גענומען מחדש זיין שיעורי תורה, מען האט אריינגעברענגט. סאך אינגעלייט, צוקומען צענדליגע אינגעלייט ממש יעדע נאכט לערנען שיעורי תורה, הן בחברותות, הן קומען צו שיעורים, מייסד געווען נייע שיעורים, זעט מען דאך אז אידן ווילן לערנען, אידן ווילן לערנען, מען דארף נאר וואס דען, מען דארף בעטן, מען דארף דורש זיין און מבקש זיין, די אמת'ן אריין איז אז אידישע קינדער ווילן הערן דעם דבר השם, זיי ווילן מען זאל זיי צוזאמנעמען. קומט יעצט זומער, זאל קוקן, ברוך השם ביי אונז איז ברוך השם א מקום קדוש, די קאנטרי אין זומער ברוך השם איז א הייליג פלאץ, אבער די יצר הרע איז איבעראל דא, דארף מען אויכעט זען אינגעלייט מען קומט ארויס סוף וואך זאל מען האבן שיעורים, מייסד זיין שיעורים צו שבת קודש, זונטאגס, א גאנצע וואך רעדט מען דאך שוין נישט אינגעלייט קומען אריין אין שטאט א גאנצע וואך, זאל מען זיך לערנען אן עצה ווי מען קומט זיך צוזאמען אין בית מדרש, נישט אז מען זיך דרייען דא און דרייען דארטן, מען איז א גאנצע וואך אליינס. אבער זען יעדער איינער זאל מען קומען אין בית מדרש אריין, האבן א שייכות מיט יעדן איינעם, דאס איז יעצט וואס מען דארף זיך מיט דעם אוועקשטעלן, איך מיין ס'איז דאס שטארק צוגעפאסט צום היינטיגן זומער, יעצט וויל מען זיך אוועקשטעלן א געוואלדיגע יסוד זאל האבן א קיום, דארף מען האבן א געוואלדיגע סייעתא דשמיא. אבער יעדע קלייניקייט זעט מען וואס מען טוט אויף דער וועלט ברענגט א געוואלדיגע התעוררות אין הימל. דארף מען איש את רעהו יעזורו, לחם ויאמר חזק. דארף מען זיך מחזק זיין איינער דעם אנדערן, צו און ממילא וועט מען זיך צוזאמנעמען מיט חינוך הילדים אויכעט, מיט חינוך הבנים, חינוך הבנות, און אוודאי וועט עס ברענגען אין א אין אמת'ן אריין, דארף מען טאקע היינט האבן א געוואלדיגע התחזקות, און אוודאי רעדט מען נישט נאר עניני רוחניות, ביי אידן גשמיות אויכעט רוחניות, זיך אומקוקן וואס טוט זיך איינער מיט די אנדערן, אדרבה, טאמער ארבעט ער טאקע אזוי שווער, אז ער האט נישט קיין צייט צו האבן א שיעור, אפשר אים זוכן אזא פרנסה, עס זאל יא זיין אים לייכטער, מען קען אסאך ארויסהעלפן איינער דעם אנדערן, אינגעלייט מוטשען זיך צו מיט דירות צו מיט אנדערע ענינים, אבער האב מיר ערקלערט, איך וויל בעטן אז מען זאל צוזאמקומען, מען זאל מאכן א התאחדות אברכים, זיך צוזאמנעמען, די אלע אינגעלייט וואס באלאנגען צו אונז, האבן א שייכות מיט אונז, זיי ווילן זיך האלטן מיט אונז, זיך צוזאמנעמען. הן דא אין וויליאמסבורג, הן אין בארא פארק, הן אין מאנסי, הן אין לעיקוואוד, וואו מען איז, זיך צוזאמקומען און מאכן א התאחדות און מען קומט זיך צוזאמען מיט תקנות, מען זאל וויסן א בחינה אז מען גייט מיט צוזאמען, צוזאמענע איינגעזאמענע כוחות, מען מאכט א חבורה לשם שמים. וואס איז סופה להתקיים, די אייבערשטער וועט העלפן ווי מיר קענען זיך מחזק זיין אין די היינטיגע שווערע צייטן, ווי מיר קענען ביישטיין די רוחות רעות וואס בושעווען אין די גאסן, ווי מיר קענען שטיין כחומה בצורה, ווי מיר קענען גיין דעם הייליגן וועג וואס די הייליגע טאטע זכותו יגן עלינו האט אונז אויסגעטרויטן. היינט קען אפשר א יחיד אליינס האט נישט די שטארקייט אלעמאל ביי זיך. די הייליגע חזל זאגן אינו דומה יחיד העושה מצוה לרבים העושה מצוה, קען עס זיין טאקע עס דא אינגעלייט וואס זיי קענען אליינס אויכעט, אבער מען קען זאגן אז אין אלגעמיין דארף מען האבן היינט התחזקות, געוואלדיגע התחזקות, זאל זיך צוזאמנעמען מיט א כח הרבים, די הייליגע חזל זאגן א קנה, איין איין קנה, איין שטרוי קען מען צוברעכן, טאמער נעמען זיך צוזאם צו ווערן א אגודה של קנים איז קען עס צוזאמנעמען ווער ס'וויל קען עס צוברעכן, אז מען וויל זיך האלטן צוזאמען, מען וויל צוזאמען מגדל זיין קינדער תלמידי חכמים, קינדער עובדי השם, מען וויל אויפשטעלן טעכטער וואס זאלן זיין הייליגע אידישע מאמעס, מען וויל האבן בחורים וואס זאלן זיצן און לערנען, מען וויל האבן בתי מדרשים וואס זאל זיין א לשם ולתפארת, מען וויל אינגעלייט זאלן זיך האלטן, זיי פארן ארויס זומער ווי ער וויל זאל ער וויסן ווי ער באלאנגט, וויל מען זיך צוזאמנעמען דארף מען זיך צוזאמנעמען מיט א כח הרבים, דאס בעט איך זאל מען שוין טון, שוין מייסד זיין אויף יעדן פלאץ, נעמען אויף דעם גבאים אויף דעם, און נאכדעם צוזאמקומען מאכן א צענטראלע פון דעם, און מאכן אויף דעם מיט אוודאי מיט א. ברוך השם א חשוב'ן בית דין, זאל ליינער רב זיין געזונט מיין שווער, מאכן תקנות וויאזוי מען דארף זיך צו פירן, זאל זיין לא תסור מן הדבר אשר יורידו לך ימין ושמאל, מען זאל וויסן אז וואס אונז גייען מיר פאלגן וויאזוי די הייליגע רבונו של עולם האט אונז געהייסן, אונז גייען מיט דעם וועג וואס די טאטע ז"ל האט אונז געלערנט, אונז ווילן מיר ווייטער גיין אין דעם, און אין דעם כח בין איך זיכער אז די אייבערשטער וועט העלפן. עט מען קענען טאקע זיין א בחינה וואס וועט נישט זיין חלילה, וועט נישט הערן קיין צווחה ברחובותינו חס ושלום, די אייבערשטער וועט העלפן מ'וועט זען אסאך נחת און שמחות, אדרבה מ'וועט האבן קינדער און אייניקלעך וואס די בחינה וואס וועט זיין עטרת תפארת בני בנים ווייל ס'וועט זיין תפארת בנים אבותם, די קינדער וועלן ארויפקוקן אויף די טאטעס און ממילא וועט זיין עטרת זקנים בני בנים. האט מען ערקלערט נאר צוצוענדיגן נאר וואס די תורה הקדושה זאגט אם בחוקותי תלכו ואת מצותי תשמרו. ס'איז דא אן עצה ווייסט מען אז מען דרייט זיך אין די גאסן, מען זוכט בעלי תשובות, ס'איז א געוואלדיגע זאך, ס'איז א געוואלדיגע זאך. מען גייט און ס'איז דא ארגאניזאציעס און מען גייט מען זוכט אויף, און מען גייט מען זוכט אויף, מען זעט נעבעך ס'איז דא קינדער שוין וואס דרייען זיך שוין רחמנא לצלן, איך וויל נישט זאגן וואו, איך וויל נישט דערמאנען די מקומות. מען דרייט זיך שוין ממש צווישן די גוים, מען גייט דארטן אהין, און מען זוכט אויף א קינד און מען וויל אים גיין מחזיר בתשובה זיין, און אוודאי תבוא עליהם ברכה איז א געוואלדיגע זאך, אבער ווען איינער איז שוין אריינגעפאלן אין די חלילה אין די מ"ט שערי טומאה, אוודאי איז א געוואלדיגע מצוה מציל זיין, אבער זיך נישט קיינער זיך נישט איינרעדן אז דא אז מען פאלט אריין שוין און מען דארף מציל זיין אזא קינד, און קען עס איז אזוי לייכט, און ס'איז בכלל אפשר מעגליך עס זאל צוריקקומען אזוי ווי עס איז א קינד וואס האט זיך געפירט בקדושה וטהרה גלייך מנעוריו אן. אונזער עבודה דארף זיין אז מען זאל נישט צוקומען צו דעם, מען זאגט נאך פון די פוילישע רעבעס האבן געזאגט נישט מען זאל נישט זינדיגן ווייל מען טאר נישט זינדיגן. זינדיגן זאל נישט אז מען האט נישט קיין צייט צו זינדיגן, אז מען וויל אז מען זאל נישט צוקומען מיט אזעלכע נסיונות, פארוואס דרייען זיך די קינדער אין די גאסן? עפעס פעלט זיי, עפעס עפעס די ישיבה האבן זיי נישט די הרגשה אז עס איז נישט מרגיש דעם טעם די מתיקות, דער טאטע געבט זיך נישט אפ מיט זיי, ער רעדט נישט מיט זיי, ער האט נישט קיין שייכות מיט זיי, דו לאזט מיך אפ, איך בין נערוועז, גיי אריין אין די אנדערע שטוב, אוודאי לויפט ער אין די גאס, אוועקשטעלן דארף מען א יסוד זאלסטו וויסן לערן מיט די קינדער זאל ממילא נישט גיין אין די גאס. זאגט די תורה ווען דוד המלך איז געווען דער דוד המלך וואס ער איז דאך געווען דער דוד המלך שהקים אילו של תשובה, דוד המלך איז געווען דער מלך ישראל וואס דער רמב"ם זאגט ליבו כלב ישראל, עסטו וועלן מיינען אז דוד המלך איז געגאנגען זיך מחזיר בתשובה מיט כלל ישראל, איז ער געגאנגען דא צו דעם חוטא, צו דעם בעל עבירה, דארטן אהין, דארט געגאנגען דא און געגאנגען דארטן, דהיינו דוד המלך האט געזאגט נישט וואס וועט זיין די תכלית, נישט אזוי וועל איך אויפשטעלן די שכינה הקדושה, נישט אזוי וועל איך אויפשטעלן די מלכות בית דוד נוקמה שכינתא בעפרא, עטס ווייסט וואס די עצה איז? די עצה איז מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך, וועט מייסד זיין אזעלכע גוטע בתי חינוך, וועט מען אריינגעבן וועט ווייזן אזא מתיקות התורה, וועט אריינגעבן אזא מין חיות אין א איד, וועט אויסלערנען א בחור ער זאל פארענטפערן ער זאל מאכן א פשעטל יעדע וואך, ער זאל זיך פארענטפערן א רמב"ם, ער זאל דורכלערנען די שיעור פון די וואך און ער זאל זען ער קען אליינס מיטלעבן מיטן קצות, ער קען פארשטיין גוט א רשב"א מיט א ריטב"א און ער פארשטייט וואס די מחלוקת איז און ער לעבט אין דעם, און ממילא וועט ער שוין ממילא נישט גיין זוכן ערגעץ אנדערש וועט מען ממילא זען אז טוב סחרה מכל סחורה. זאגט די תורה אם בחוקותי תלכו. אם בחוקותי תלכו, בחוקותי גייט פון די הייליגע תורה הקדושה, דיין חנוכה איז אלע אלע אזוי קומט אויס אין מדרש אויך, זאגט די תורה אם בחוקותי תלכו, ווי די הייליגע רש"י זאגט דאך, בחוקותי רש"י עמלים בתורה, אם בחוקותי תלכו, אויב אם בחוקותי תלכו, דעמאלט וועט שוין ממילא זיין ואת מצותי תשמרו ועשיתם אותם. אבער דאס ווענדט זיך אם בחוקותי תלכו. אם בחוקותי תלכו אז זיין עמלים בתורה, איז דעמאלטס וועט מען טאקע וויסן אז די תורה איז נישט סתם אזוי שטעלט א קינד היינט טאר מען נישט אנשטרענגען א קינד, זיך אין אמעריקע האט זיך געלערנט להבדיל די פובליק סקולס טיטשערס זאגן אויך אז לאזן א קינד וואס ער וויל נאכגעבן אלע תאוות און נישט אזוי האט מען געלערנט ביי אונז. די הייליגע חז"ל זאגן אונז אז ניין אז מען טאר נישט נאר חושך בנו איז חלילה איז חושך שבטו שונא בנו. אם בחוקותי תלכו, איז ווי עמלים בתורה לערנען היינט אויס פונקט די זעלבע זאך וואס דיינע טאטעס לערנען דיר, דו מוזט קענען די וואך די שיעור פון די וואך, זיי יא שטרענג צו אים, אבער אוודאי מיט אהבה, אוודאי דארף מען האבן א געוואלדיגע אהבה, אבער פארלאנג פון אים, די טאטע, אבער די טאטע אליינס פארלאנגט פון זיך, קען ער פארלאנגען פון דעם קינד אויך. אם בחוקותי תלכו שתהיו עמלים בתורה, און דעמאלטס וועט שוין ממילא זיין ואת מצותי תשמרו ועשיתם אותם. זאגט די הייליגע מדרש, חשבתי דרכי. דהיינו דוד המלך האט געקלערט חשבתי דרכי, דרכי ווייזט דאך אויף תשובה, דרך ווייזט דאך אויף תשובה, חשבתי דרכי אמר דוד בכל יום ויום הייתי אומר, לבית פלוני אני הולך, אוי וויי וויי געוואלד, געוואלד דארט איז דא א בית וואס רחמנא ליצלן מ'קומט זיך צוזאמען יונגען דארט און ווער ווייסט וואס זיי טוען דארט למשל דירה פלונית אני הולך, דארטן דעם טונקל וועט מען נישט וועט מען נישט פארטרייבן מיט שטעקענעס. דעם יצר הרע וועט מען נישט פארטרייבן מיט אלע ענינים, עטס ווילטס פארטרייבן, אוודאי איז א געוואלדיגע זאך, אבער די יסוד איז די יסוד מוסר ווי מען פארטרייבט דעם יצר הרע איז, האט דוד המלך געזאגט והיו רגלי מביאות אותי לבית המדרש, ברענג זיי אלע אריין אין שול אריין, גייט מען מחזק זיין די בתי מדרשים, מען גייט צושטעלן שיעורים אין די בתי מדרשים, מען גייט אים צוגעבן א געוואלדיגע התחזקות אין די בתי מדרשים, מען גייט מאכן א אור גדול אין די בתי מדרשים, דאס ממילא בשעת מיר נישט שוין נישט גיין נישט לבית דירה ס'וועט ממילא שוין בטל ווערן די בית דירה צו פארמאכן למשל דירה פלונית עס וועט בטל ווערן אלע טומאות וועלן פארברענט ווערן אלעס וועט בטל ווערן ווערן יעדער קומען הערן דעם דבר השם יעדער קומען הערן די הייליגע תורה הקדושה. נו, איך בין נאר ענדיגן, אמת כ'האב נישט גענוג ווערטער צו באדאנקען, איך בין זיכער אז די הרגשה וואס איך האב יעצט האט דער גאנצער עולם זיך צוזאמען געקומען, וואס ברוך השם מ'האט געמאכט אזא געלונגענע מסיבה, און עס איז א געוואלדיגע כבוד שמים, איך האב אמת א געוואלדיגע הכרה צוזאמען מיט אלע אידן וואס זענען דא משתתף, פאר די ועד פון די מוסדות וואס ארבעט מיט א געוואלדיגע מסירות נפש, נישט נאר אויף די מסיבה, נאר א גאנץ יאר, מען האט פריער דערמאנט, ברוך השם מען באצאלט די מלמדים, עס קומט זיי נישט לייכט אן, עס קומען פאר יום טוב, ברוך השם מען האט באצאלט אלע מלמדים ברוך השם אין אזעלכע שווערע צייטן, און מען האלט ווייטער אן אז מען זאל באצאלן פונקטליך תמידים כסדרן פאר די אלע ארבעטארס וואס קומט זיך פאר זיי, איז דאך קומט זיך זיי א געוואלדיגע הכרת הטובה. אוודאי איז דער מאן דער מנהל ר' ישראל יעקב. אריינגעלייגט יארן מיט יארן א געוואלדיגע מסירות נפש, אליינס געשטאנען, ס'איז געווען כרחיים על צווארו, אריינגעלייגט א גרויסע יסוד און א גרויס געוואלדיגע כוחות, מ'איז היינט שוין לייכטער צוקומען נייע אינגעלייט, טאר אבער נישט פארגעסן די אלע עסקנים ביז היינט געשטאנען און שווער געארבעט צו מען זאל קענען צוקומען ברוך השם ביז דא, און היינט ברוך השם צוגעקומען נייע עסקנים, מען זעט ווי ווייט מען קען, צו איז עס מיילעך זילבערמאן מיט די נייע בית חנה, אויך אריינגעלייגט א מסירות נפש ממש מיט אלע כוחות אין די בית חנה, מען זעט דא א געוואלדיגע זאך וואס אביסעלע מסירות נפש פון א יחיד קען טון, אוודאי איז אז ברוך השם ס'דא א כח הרבים, ס'איז אריינגעקומען נאך אינגעלייט, ס'איז אריינגעקומען נאך עסקנים, זעט מען דאך וויפיל מען קען ווייטער טון, ברוך השם די נייע מקווה וואס מען האט אויפגעשטעלט קען זיך נישט אנזעטיגן נאך מיט דעם. צו פארדאנקן דעם היינטיגן גרויסן עסקן ר' מיילעך, דאס אייניקל שוין פון אונזער שוין פון אונזער דיין זאל זיין געזונט, רבי יצחק, א זון פון רבי מיילעך'ן, דער מאן ר' מיילעך'ן אויכעט, דאס איז אמת, ס'איז ברא כרעא דאבוה, ר' מיילעך האט געהאט געוואלדיגע כוחות, אמת ווי דערמאנט אין בארא פארק, געווען פון די ערשטע אריינגעבן כוחות, און דא, און יעצט יצחק ברוך השם, איך וויל נאר זאגן ווען גראד יצחק גייט בויען א מקווה אין אדער איך מוז זיך דא מתוודה זיין, דעמאלטס דארף איך מתוודה פארן גאנצן עולם. כ'וויל אבער זאגן פשוט מ'גייט בויען א שיינע מקווה, ווארט מיך א דרעסט דא, כ'האב נישט געוואוסט, כ'האב געזען די גרויסע פלענער וואס מיר גייען בויען, כ'מוז זאגן כ'בין דא מתוודה כ'בעט זיך איבער, וואס וועט מען דאס ענדיגן, אז מ'הייבט אן אזא גרויסע מקווה אזא שיינע, אפשר בויען העלפט פון דעם, שיין, מילא מאכט איינס יעצט נישט, אבער מ'דארף דאך די מקווה האבן, וואס נעמט זיך אונטער אזא גרויסע זאך, ס'איז קינדער האב איך געלערנט, ווי וועלן זיי זיין עס קענען ענדיגן? פארלאנגט ווי הייבט אן אזא גרויסע זאך אזא שווערע זאך גייט מען ווער דארף האבן אזוי גרויס וועט זיך עס קיינמאל נישט קענען ענדיגן און איך מוז זאגן איך בין נישט גערעכט געווען זיי האבן זיי זענען גערעכט געווען איך בעט זיך איבער פאר זיי ווער האט געגלייבט אז מען ענדיגט ברוך השם אזא שיינע מקווה און ברוך השם א געוואלדיגע כבוד שמים עס ווייזט וואס מען קען טון און צו דעם זעט מען די אלטע אריינגאנג די מוסדות א געוואלדיגע ברען א געוואלדיגע התלהבות ער און אנדערע עסקנים וואס דערמאנען משה ווידער, א אייניקל פון מיין שווער פון לינזער רב זיין זון, די אלע אינגעלייט וואס העלפן צו, יעדער איינער ווייסט איך האב זיך חקוקים בלוח לבבי וויפיל כוחות און ארבעט לייגן אריין, כ'האב נאר אינזין געהאט אמת מען געט א קוק ווער ס'שטייט ביי אונז אין די שפיץ פון די עסקנים און אויף דעם האלט איך מיך גרויס, די אייניקלעך פון אונזערע דיינים, דאס ווייזט אלעס. מען קען אמאל זען ווער די עסקנים זענען, ווער זיי דרייען זיך. איינער טאטע זכותו יגן עלינו האט אמאל געזאגט, נאר זאגן עס איז שפעט, כ'וויל נישט מאכן זיי נאר איין ווארט, האט געזאגט אלה פקודי המשכן, משכן העדות, משה רבינו האט פארגעסן, ס'איז זיך אריבער געהאט ניסים, ער האט פארגעסן וואס טוט זיך דארט, מען האט געציילט, מען טרעפט נישט, און דערנאך דערמאנט משה רבינו זיך דערמאנט וואס ער האט געטון. זיי האבן גערעדט פון משה רבינו חס ושלום, משה, משה איז הייליג, משה, ווער דרייט זיך דארטן? די דרייען זיך דארטן, די דרייען, די דרייען זיך נעבן משה, דארטן טויג נישט דארטן עפעס, געב נאר א קוק וואס דרייען זיך דארטן, געב א קוק אויף דעם. האט דארט גערעדט א גאנצע שמועס מיט דעם, זאגט די תורה אלה פקודי המשכן שפוקד על פי משה, געב א קוק ווער עס איז אים באשיצט, אז איין משה רבינו איז געווען, געב א קוק מי מה בין תלמידיו לתלמידיו. מען געט א קוק ווי אונזערע עסקנים, מען געט א קוק ווי אונזערע אינגעלייט ווי זיי קומען ארויס, פון וועם זיי שטאמען, מען געט א קוק פון וועמען פון וועמען זיי באקומען די הדרכה, מיט וואס איז יראת שמים, דאס שטייט ביי אונז אין די מוסדות, מיט דעם קען מען זיך גרויס האלטן, און דאס איז טאקע זייער א געוואלדיגע הצלחה, ווייל ווער ס'נעמט די אייגענע טאטעס זכותו יגן עלינו זאגט א כלל, קושטא קאי, אז מען גייט קושטא לישראל האט עס א קיום, דער אייבערשטער זאל העלפן אז מען זאל קענען ווייטער להוסיף תורה, להגדיל תורה, להאדירה. כ'וויל באדאנקען פאר די אלע אורחי הכבוד, אוודאי די מלמדים, זיי האבן דאך געלערנט א גאנצע נאכט, איז דאך מיט דעם איז דאך אפגערעדט, זיך געוואלדיגע כוחות צו לייגן אריין מיטן חשוב'ן מנהל, די אלע וואס מ'האט געגעבן די תעודות, ר' שמואל בנימין, א טאטע פון די מוסד, זיך אייבערשטער ווען העלפט אסאך צו, אן אייניקל פון ר' יעקב איטשע זיין געזונט ביים טאטן, ס'איז געווען שוין צענדליגע יארן, מ'זעט ברוך השם די קינדער, שטעלט אויף ערליכע אידישע קינדער. די מסיבה וואס איז געווידמעט געווארן לעילוי נשמת ר' גרשון עליו השלום וואס ער איז דאך אמת געווען די יסוד פון דעם מוסד ווען קיינער איז נישט געשטאנען דא, ס'איז געווען ממש א מסירת נפש צו האלטן דעם מוסד, און די הייליגע טאטע זכותו יגן עלינו האט זייער שטארק מחשיב געווען, איך געדענק כמעט נישט איינעם וואס די טאטע האט א באלעבאס האט ער מספיד געווען ביי חומש רש"י, ס'איז געווען נאר ר' גרשון עליו השלום, סליחות האט ער אים דערמאנט ביי די סליחות דרשה, געוואלדיגע יראת שמים, מ'זעט דאך שוין אב מחיים לחיים די געוואלדיגע קינדער און אייניקלעך וואס ער האט איבערגעלאזט. וואס היינט איז לעילוי נשמתו איז אוודאי האט א געוואלדיגע שמחה בגבהי מרומים ווי מען זעט ברוך השם וואס איז ארויסגעקומען פון דעם מוסד ווי ס'שטייט און ס'וואקסט. דער אייבערשטער זאל העלפן זכות זאל ביישטיין פאר אלע קינדער און אייניקלעך, פאר ר' מיילעך זאל זיין געזונט זיך יעצט אזוי יונג האט זיך געקאסטן און איז עוסק בגופו ובמאודו פאר די מוסדות. דער אייבערשטער זאל זיין א ברכת השם, באדאנקן דעם נועם הכבוד די חוסטער רבי וואס איז געקומען, זיך מטריח געווען, האט אליינס א מוסד, ער ווייסט דעם גרויסן עול פון א מוסד, וואס דאס מיינט, און זיך אראפגעריסן זיין צייט און קומען אונז מחזק זיין, דער אייבערשטער העלפן זאל זוכה זיין להרביץ תורה ולהגדילה, דער אייבערשטער העלפן מתוך נחת ושמחה, דער אייבערשטער העלפן פארן גאנצן קהל, זכות פון הייליגן טאטנ'ס זכותו יגן עלינו זאל מגין זיין אויף ענק אלע. זאל געבענטשט ווערן מיט אלע ברכות, זיין עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכיה מאושר, עץ חיים היא למחזיקים בה, אז נאר קומסט מחזק זיין, מען רעדט שוין נישט פון געלט, אז דו ביסט מחזק, שטייסט א גאנץ יאר ביסט מחזק די קהילה, ביסט מחזק די מוסדות, לאזט נישט צוברעכן, שטייסט מיט אלע, שוין עץ חיים היא, דאס איז שוין געבענטשט פון הימל שוין עץ חיים היא, נישט נאר דאס נאר ותומכיה אויכעט איז מאושר, דאס איז שוין אויף דעם איז שוין שכר עולה על כולם, דער אייבערשטער זאל זוכה זיין בדורנו ובזקנינו נדע זאל זוכה זיין קיין קיין משיח צדקינו, דער אייבערשטער העלפן זאל מיטנעמען אלע ברכות און אלע ישועות וואס מען דארף האבן זאל מען זוכה זיין קיין קיין משיח צדקינו, דער אייבערשטער העלפן זאל מען זוכה זיין צו זען ישועתם ושמחתם של ישראל בגאולה שלימה מתוך רחמים וחסדים במהרה בימינו אמן. יעצט מיר האבן דעם כבוד אויפצורופן אונזער חשוב'ן נואם הכבוד, חוסטער רבי'ן שליט"א, המפורסם אין צריך ראיה, אליין א מרביץ תורה, א מוסד און א ישיבה. כ'וועל בעטן דעם עולם זאל זיצן רואיג נאך אפאר מינוט. חוסטער רבי שליט"א. רבותי זעצט ענק אוועק נאך אפאר מינוט, כבוד התורה, זעצט ענק אוועק. בראשית כבוד קדושת מרן אדמו"ר צאנז קלויזענבורגער רבי שליט"א, חשובע רבנים, טייערע אידן, מרנן ורבנן ורבותי. איך קען מיט דעם לייק אביסל מקשה, זייער שווער צו רעדן מיט לייק פון. ווען די צוויי אינגעלייט זענען געקומען צו מיר מכבד זיין מיך מיט רעדן דא היינט ביינאכט, האב איך באמת געוואלט אפזאגן. דעם שבת בין איך נישט דאהי געווען, געווען אויף א קאנווענשאן פון תורה ומסורה, זייער א חשוב'ע זאך געווען דארט, און איך האב דארט געדארפט רעדן, און בין פארנומען מיט די ישיבה און האלט פאר א קעמפ, און איך מאך אם ירצה השם חתונה בקרוב, בין זייער פארנומען, נאר כ'האב זיי נישט געקענט אפזאגן. פארוואס האב איך זיי נישט געקענט אפזאגן? נישט פאר דעם ווייל איך פלעג צו גיין צום רעבן זכותו יגן עלינו אסאך חומש רש"י'ס, חנוכה בין געוועזן ביי ביי שלש סעודות בין איך געווען געהאט אריינגעפארן עטליכע מאל, נישט וועגן דעם. נישט וועגן דעם וואס כ'האב געהערט פון מיין טאטן זכרונו לברכה, זאלסטו וויסן אז דער קלויזענבורגער רבי זכותו יגן עלינו דעמאלטס האט געלעבט, דו ווייסט זאגט ער, ביי די דרייצן יאר האט ער גע'שמד'ט אין גאנץ אונגערן רומעניע און סלאוואקיע, האט ער געהערט פון מיין טאטן, ביי דרייצן יאר גע'שמד'ט די גאנצע וועלט. און אויך נישט פאר דעם ווייל איך בין א נאנטע ידיד קיין קלויזענבורג, איך בין א גאר נאנטע ידיד פון רבי זאל זיין געזונט. נישט וועגן דעם. איך וועל אייך זאגן פארוואס איך האב נישט געקענט אפזאגן. נאך די שרעקליכע מלחמה וואס אידן האבן געליטן, רוב בנין פון כלל ישראל איז אויפגעגאנגען אין די פלאמען פון אוישוויץ, רחמנא לצלן, ימח שמם וזכרם. די זמן נאך די מלחמה איז געווען זייער א שווערע תקופה, איך בין אויך אן איבערגעלעבטער פון די מלחמה, אבער איך בין געווען א פיצל קינד, קליין קינד, איז געווען די אידן אין די די קעמפס זענען געוועזן פארשידענע מקומות, די מקומות איז געווען לאנדסבערג, דער קראסנער רב זכרונו לברכה. איז געווען די ערשטע ראש השנה נאך די קריג, און דער קראסנער רב איז ארויף געגאנגען אויף די בימה, געגאנגען רעדן א דרשה פאר תקיעת שופר כנהוג פאר די רעשטלעך פאר די יונגלעך. מיט די מיידלעך, מיט די פשוט וואס איז איבערגעבליבן נעבעך. ער האט אוועקגעלייגט א קלאפ אין טיש, רבותי, דער מנהג איז געווען אלעמאל אז מען פלעג אויסרופן פאר תקיעת שופר אז די עולם זאלן האלטן די קינדער צו ביי זיך, זאל זיין שטיל, זאל נישט שטערן די תקיעות. היינט געט ער א רוף אויס דארף מען שוין נישט אויסרופן אז די קינדער זאלן זיין שטיל, די קינדער זענען שוין אלע נעבעך שטיל. מיט דעם איז ער אראפ מיט מורא'דיגע בכיות און די גאנצע עולם האט זיך פארלאזט א שרעקליכן געוויין. דאס איז געווען דער מצב אין יענע תקופה נאך די מלחמה.